Ku tur respet, Speed, pa bo trabou komo periodista, mi ta komprondé e pregunta, pero realmente esaki ta un eskohensia ku e parlamento ta hasi i e frakshon di avp ta mayoritario i logikamente tin e influensia mayor ariba ken ta bai wòrdu eskohí komo presidente i visepresidente. Mi a komprondé for di e lider di frakshon ku den fin di siman lo hiba e deliberashonnan final ariba esaki i logikamente komo ku mi no ta forma parti di e frakshon mas ku por ta wòrdu konsultá dor di e frakshon ariba pensamentu riba ken ta bira presidente i semper mi por tei tambe pa duna esaki komo e lider di e partido. Mi ta spera ku den e fin di siman aki frakshon ta yega na e eskohensia i durante di e periodo 2017 nos por konta ku un bon dieseis diesshete ku un bon presidente i un bon visepresidente. Ku otro palabra, Kisas probablemente lo ta bay tin cambio. Bo por confirma esey? No, mi no por. Esey ta realmente na Staten y na e fraccion di avp. Awor, semper ta normal si cu e fraccion mayoritario ta pone su hendenan di confiansa. O semper ta sali for di nan fraccion? Si, e fraccion ta esun cu ta bay reuni y ta bay wak kendenan ta esnan cu nan ta kere cu ta personanan, e presidente aktual, otro presidente den e frakshon, kendenan ta e personanan ku nan ta sinti ku mester karga e responsabilidat aki pa 2016 i 17. Mi ta kere ku e no lo ta korekto si mi antisipá òf hasi ningun spekulashon riba algu ku ta trata netamente e parlamento pa duna su pensamentu riba esaki. Lógikamente laga nos ta pendiente di e proceso y como lider di partido sigur sigur mi ta wordo consulta y ora cu esey ta tuma lugar e ta algo interno y mi ta kere comunidad ta bay sa djaluna con e escogencia a cay.